Ца боху, ца боху, ас иштта баха ма ца боху, и суна иштта хетта а ца дац иза. Иза-м хила дезаш дерг хила деза, ца дезарг ца деза. Сема хила деза вай боху ас даиман, вай сема ца хир ду и, вай маца хир ду и? Оццул 20 шо даьлча, тӀом дӀабаьлча, массо а ма дӀаяьлча, маца хир долуш ду вай? Да, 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 да. Руслан, хӀинца хӀара массара а хӀокху вовшахкхетта къамел деш, тайп-тайпана къамел деш Ӏаш ду вай, хӀинца, хьуна хӀун хета, хьан муха и ойла до, Европехь а, кхечу мехкашкахь а нохчий бекъа а белла, так, оьзда долуш, доцуш, вайн халкъана пайденна долуш, доцуш дуккха къамелаш ду-кх вайн хӀокху чохь, Facebook чу, Instagram чу, массо а интернет чу, оцу WhatsApp чухула массо а къамелаш даржош ду, вайн нохчийн халкъ ду, иштта даьржина, оцу Европехь берш къаьсттина ду, цара а иштта шайн-шайн хетарг дуьйцуш ду хӀинца. Барт хиларна кхоьруш санна. Делам, и ахь аьлларг и чӀогӀа тай суна, и шайн-шайн дагадеанарг дуьйцу бохуш дерг. Цхьана дуьненан йисте цхьаъ хуий, вукху дуьненан йисте важа а хуий, шайн дагадеанарг оьзда боцуш мотт лебеш, осал хабарш дуьйцуш, цхьа баьржина, цхьа даьржина хӀуманаш дукха ду вайна. И суна бакъдерг дийцича, цхьана тайпана дош хета а ца хета суна, цхьана цхьа тайпана, оцунна цхьа ала сан дош дан а дац, нохчийн къоман юкъахь осал хӀуманаш ду уьш. Тобанаш, екъаелла тобанаш, цхьа шай-шай цхьа некъаш хьалаьцний, дуьне кхоьллинчарна дуьйна дӀа, цхьацца некъаш арабовлла а, цхьацца некъашна тӀаьхьабовлла а, лелаш-м дуккха нах бу. Ну, суна хӀинца Ӏабдурахьманас аьлларг дарий, хӀинца хӀара а, кхуьнан накъостий, хӀорш а, 35, 30, 40 шо кхаьчна болу нах, суна кхара ала лууш дерг хӀун ду аьлча, оха сан хенара нах, оха тхайн хан дӀаяхийтина, тхо декъаделла, оха тхаьш декъадайтина. Декъадайтина оха. Вай декъаделла, и бакъ ду шуна а хаьа, ас шуьга боху сан хенара берш. Хахерна и вай, и тӀаьхье йита йиш йолуш дац вай. Валлахи, биллахи, нагахь санна вай декъаделла а долуш, вай цхьана агӀор тешам боцуш вай хуьлий, вай барт хир ма бац. Суна дика ца хета, суна дика ца хета, суна иза цхьа хуьттаренна санна, цкъа-цкъа нохчийн къоман барт ма хилахьара аьлла, и вай барт ца хилийта арабовлла болх беш нах бу аьлла тешна ву-кх со, вай барт ца хилийта арабовлла нах бу тешна, бу аьлла тешна ву со. Но вай мел чӀогӀа хьаа а, хӀуъа дийцахь а, хаа дезарг цхьа хӀума ду. Вай цхьа къам хилла, цкъа-цкъа дӀахӀуттур дац, вай барт ца хилахь. Валлахи, вай барт хир ма бац, вайна юкъахь тешам ца хилахь. Вайна юкъахь тешам ца хилахь, цкъа-цкъа вай барт хир бац. Цундела сан хенара а, со санна болуш, кхузткъа шаре, кхузткъа шаре сов болла, 90 шаре бахана дуккха нах бу, цхьацца нахана хьехар дан гӀерташ, нехан юкъахь цхьа дош лелаш хила а беза, баккхийчу нехан даиман шайн некъ бу. Аса уггар хьалха сайга а боху, хьакха Ӏаш болуш болу хакха нехан некъаш вай хеда йиш яц. 30, 35, 40 шаре бовла болу нах а кхаьрга хакха къоман и архаш кхара дӀаяла еза, хакхарна хаа деза къоман, и дукъ тӀе а эцна шаьш дӀакхехьа дезаш дуйла. Ну, сан ца хадал, цхьа хьехар дара сан оцу хьокъехь дала. Барт шуьга хир бац шуна цкъа-цкъа а, шу нагахь санна тешам ца хилахь. Тешам хилийтийша. Оцу нохчийн дайша лелийнарг хьовсийша, и дӀаяьлла йолу и цхьа йоцу истори, тхан боьхна болу барте ма хьежийша, и тхан хӀунда боьхна и тхан барт хьовсийша, хӀунда буьйхура тхан барт? Вайн мостагӀаша вайна юкъе питанаш даржийра. Вайн мостагӀаша хӀора дийнахь и нохчи мотт тухуш ву, и мотт тухуш, шайн хӀорхий дайшкахь дуьйна дӀа мотт тухуш, кара-кара, дӀакара а туьйлуш, мотт бетташ болчара вайна юкъе питана доьллара, и дӀадаккха деза вай. И дӀадаккха деза вай, и дӀа ца даккхахь, вайна юкъахь барт хир бац, вайна юкъахь машар хир бац, тӀаккха цкъа-цкъа а вай къам хир дац. Цунах тешна ву-кх со, и аьлла хета-кх суна. Руслан, вайн дуьйцуш дерг а, вайн тӀекхуьуш долчу Ӏор цхьа хан яьлча, нисделла, дӀа дикачу агӀор, массо а агӀор, цхьа пайденна халкъана беркате агӀор дӀагӀур яц те бохуш, хӀинца къамелаш ду-кх вай вовшахкхетча деш. ТӀаккха вай хӀинца хьалхабевллачара, иштта ша хӀара ву, тӀаккха важа ву, тӀаккха хӀинца хӀара вогӀур волуш ву вай, Ӏедале, тӀаккха важа вогӀур волуш ву бохуш, тахана Европехь, кхечахьа а, иштта хеза. Правительстваш, президиумаш, шайн дуккха а иштта организацеш кхоьллина, шаьш-шаьш хьаькамаш ду, я хила гӀерташ бу бохуш, нах бу-кх вайн лелаш. Дерриге, муха, вайн тӀаьхьенна хӀун хир долуш ду те оцу хӀуманех? Делахь, ну, дуьне кхоьллинчхьана вайна йовзучу историяхь хилла ду и, хьаькамаш баха лууш берш бу, молла хила лууш берш бу, шайн тайпана хьалхавала лууш берш бу, и хӀуманаш-м вай цкъа а хийцалур дац. Бакъду, кхузахь цхьа хӀума ду. Со депутат ваха гӀертар, со председатель правительства ваха гӀертар аьлла, нахана юкъе питане дан йиш яц и, цунах питана дан йиш яц. ТӀаккха цига баха безаш аса даржан хьакъ долуш нах бу. Цхьа зама шен дӀаиккхинчул тӀаьхьа, аса дарже гӀерта ца веза. Цхьа зама дӀаиккхинчул тӀаьхьа, шен маьждиге а оьшуш, шен ламаз а деш, шен берийн берашна хьехар а деш, шен лулахь, кулахь, со а, со санна хенара, сан хенара болу нах а хаа дезарг хӀун ду, аса даржаш, маржаш, депутаташ, администрацеш боху къамелаш дита а дитина, дала барт хир болчу, ийман хир долчу агӀор дала хьекъал далахь, хьекъал а луш, Ӏад Ӏе беза. Къам декъа ца деза. Къам декъа ца деза. И къам декъинчул тӀаьхьа юха вовшахтоха хала хуьлу и. Шу Ризванас, Ризван, ахь соьга хоьтту, Закаев кхин верг бохуш хоьтту ахь. Суна хьоьга хӀун ала лаьа хьуна аьлча, хьайна лаахь ас интернет чу валий, ас сайн вахарехь тийлина йолу интервьюш кхечанхьа хьажа мегар ду хьуна, ас цхьанна а сега мах ца хадийна хьуна. Со цхьанна а сега суьдхо хилла церан кхел хаийта ца гӀиртина хьуна, ас цу наха дина сайна гина долуш долу хӀуманна гина а ца аьлла хьуна, ас цунна баха а ца баьхна хьуна. И стаг ледара хиллехь а, цуьнан кӀентий бу къонахий болуш, цуьнан вешин бераш ду, цуьнан дешичой бу, нах ма бу цуьнан. Ацнах ас сагах яьлла йолу ледарло, аса-м Закаевх ледар яьлла бохуш дац ас, ас вайн со ала гӀертачунна тӀегӀерташ ву, суна ца хаьа Закаевх хӀун даьлла ца хаьа, ца даьлла ца хаьа. Бакъду, суна цхьа хӀума хаьа. Ас Закаевс тӀаьххьарчу хенахь дуьйцуш, юкъадоккхуш долу къамел тӀехь цхьа а саг сийсазвеш, эцу шен бетах оьзда доцучу къамелан ца хазийтина цо. И бакъо нийса ву, къоман шена хуур ду. Муьлхха а нохчий сехьа а ваккхий, хьажа а меттиге, хьо цунна хьехар дан волу, цо хьоьга хӀун эр ду? Хьажа а, ваша цӀа а ван, хьайн кӀант Ӏамий. Суна хьехар дан сан да а ву, сан деваша а ву, сан тайпана нах бу. И бакъ ву-кх, ша верг хьекъал долуш ву, цундела мила хила веза? Къоман охӀла мила ву? Къоман хьалхавала мила ву? Районан хьалхавала мила ву? Депутат хила хьакъ долуш мила ву? Бохуш долу къамел къомо ша къастор ду. И къам дукха пайда боцуш ма хета. Аса къоманца хьалха буьйла гӀерташ болу нах и къам цхьа пайда боцуш даккха ма гӀерта. Къомо ша къастор ду, мила мичахь хила веза, хьанна хӀун меттиг хила еза. Бакъду, къеннаш, со санна, со хенара берш, Ӏад Ӏе, ма гӀерта цу юккъе, цӀахь Ӏе. Дала хьекъал дуй шун, хьекъал ло. Делахь тхо цига чекхдолчу хенахь оха меттигехь тхуна аца хилла долчу хьолашкахь хӀара хилар, ацнах ларлолаш ала, барт хир болу къамел де. Кегийчара хӀара Ӏаш волу Ризван, Ӏабдурахьман, хьало Ӏа вахийта. И санна болу нах, гӀиллакх, гӀуллакх, образованеш, ийман долуш болу аца нахе. Дуккха нах тахана Ӏедал белхашкахь болу дуккха нах бу, аца Ӏедал белхашкахь кхин а хила хьакъ долуш. И нах, кхин нах а шайн и аца хӀуманна хьакъ болуш болчу наха и болх бан беза, тӀаккха къоман пайдехь хир ду-кх и. Дан йиш йоцчу и дан охӀла боцуш болу нах Ӏад Ӏе беза. А къамбелла нах, со санна къамбелла нах юкъа гӀерта а ца беза. Тхо Ӏад Ӏа деза. Компроматаш йита еза, и тӀом бита беза, и ду вайн бале дер долу хӀума. Компроматаш бохуш, иза цӀераш дехкина, оцу стага, дан бусалба нах ду бохуш, лелаш ма ду вай дуккха а. Оцу стага дина, оцунах даьлла гӀалат дийцахь а, гӀийбат лоруш ду и. А тахана и социальный сеташ чу а гӀойшина, цкъа а цу стага дина доцу, цунна дагадеана доцу хӀумаш цо дина бохуша, цунна цхьа хӀума кхолла гӀерташ болу нах, царел осал йолуш йолу хӀумаш я яц. Шаьш осал йолу дела, оцу шайн аватарки тиграш, левш, крокодилаш хӀитта а йина, шайн цӀерах а ца луьйш, вайн юкъе питанаш туьйсуш кхин болу нах бу, оцу нахе вай декъийта мегар дац. Шен бийца бух болуш, шен яккха цӀе а йолуш, ша ала дош долуш волу сага: «Со хӀара ву, со Ӏабдурахьман ву, Шелара Аьрсано а ву, имам Шамалан наиб хилла эский тӀаьхьенах а ву, ас просто эский тӀаьхьенаш шуьга боху шуна, ас пример яра шуна, я ШуӀайб-моллин тӀаьхье ЦӀонтарох ву, сан бийца бух бу, сан бийца дай бу, аса хӀара иштта нийса хилча бакъахь дара боху», бохуш волу сагца дийций, алий атта ду. Цо шен адрес дуьйцу, и мила ву хаьа, шен дайшкахь дуьйна дӀа, и ямарт хиллехь а хаьа, ца хиллехь а хаьа. Оцу нахаца дийца аьтто и нах бу вайна тахана безаш берш, оцу нахе боху вай, хьан дуьйла, хьан гулло, ваха ховш, хьан дуьйла вайга цхьа барт байтийта боху вай. ТӀаккха и цхьа кхин хӀума а дара, чохь хьахаделира и хьалхо, и хьал дӀабахана болу европерашара цӀерачарна цхьаъ бохий, цӀерачара вукхарна бохий. Со шу Ӏамадан, шуна хьекъал дала, со цхьаъ ву бохучу тӀера а ца боху ас и, бакъ ду. Дуккха нехан, са а бу, дозанал арабаьлла дӀабахана гергара нах. ЦӀахь дуккха нах бу сан. ХӀора стаг тахана Нохчийчохь муьлхха хьаэца, дӀабаханий, цӀахь бисиний нах боцу стаг ван а вац. Ма-тахка цӀераш аса ара а бойла дӀабаханчуьра, дуккха бахьанаш ду царна. Харцонах бойда баханаш а бу, мацаллах бойда баханаш а бу. Но шуьга боху ас, хьан дозанал арахь берш. Цу цӀахь Ӏаш берш кӀиллой а хилла, кӀела а бийшина Ӏохкуш буй бохуш хабарш ма дийца. Шу дӀа а дахана аша еса йитина йолу хӀусамаш лара а еш, цу чу хьерадо жӀаьлеш ца оьгӀуьйтуш, шу ков-керча кхин хӀума дацахь а, сийсаз а ца дойтуьйтуш, уьш лардеш Ӏаш бу шу лулахой, уьш пайда боцуш бац. Нохчийчохь Ӏаш берш, ма ала царна хӀумаш, ма дийца царна хабарш. Нохчийчохь долу хьола тӀаьхье ларъеш берш а, цунах жоп лур дерш Нохчийчохь биснарш бу, дӀадахана шу дакъа дац ца боху ас. Я ша шуна хӀума ала гӀерташ вац со, тахана шу бераш, Берлинский, Лондонский, Парижский университетскахь доьшуш, шуна образованеш хуьлуш, алхьамдулиллах, нохчий багаж ю и, кхана нохчашна оьшур болуш бу уьш, шу а тхан ду, но тхо а шу ду. Ма декъийта вай. Ма дийца хьашт доцург. Ма дийца осал хӀумаш. Цхьа жимма мукъана къонахий хийла. Цхьа жимма мукъана и берш йоцу хӀумаш, и нах йоцу кӀиллой, дӀаяха уьш юкъера. Уьш юкъе ца гӀоьртуьйтуш, цаьрга питанаш ца леладойтуш. Цхьа жимма барт бе, осал шу ца хилчахьана, оьзда хилчахьана шадерг дӀанислур ду. Суна и хета, сан накъостна и хета. Барт бан гӀерташ, вай йийцинарг Нохчийчоь яра. ХӀинца аса Нохчийчохь дийцинчул дерг Кавказ къаьмнаш юкъахь хила деза. Кавказ къаьмнаш юкъахь хила деза. Вай баха ца деза боьха сийлий, декъаза гуьржий, гуьржашна юкъахь къонахий бу, йоцу хӀумаш ю. Суьйрашна юкъахь доьналла лош къонахий бу, боцарш а бу. Нохчашна юкъахь хӀумма йоцарш а ю, къонахий а бу. Ма дийца хьашт доцурш. Саг волчу волу саг дуьйцур доцу хӀумаш, питани хӀумаш ма дийца. Дуьне кхоьллинчхьана гина ду, историяхь дойуш ду. Питана дой, питана динарг вода, доьналла долу къонахчунна кхана жоп дала дезарг буху а висий дойне хӀутту. ДӀадовла, зуламийн нах, дӀадовла, ма хьийзабе. А шу кегий нах, шу кегий ду, шу гӀемет хӀиттина далахь, шуьгахь хила беза мукъ. Нохчий кхана тӀедогӀуш долу дукъ шуьгахь ду, нохчий дукъ дӀакхехьа дезарг шу ду, кху Кавказ къаьмнаш юкъахь нохчий сий лару дезарг шу ду, шайн меттиг хьалаца, шайн меттиган дола де. Со санна болу, со а къанбелларш нацар бовла, ма де царна новкъарлонаш, царна некъ баккха, шайн далахь хьехар де, дацахь Ӏад е. Суна и хета, кхин цигахь сан тӀетохий, тӀера даккхий, суна ца хета. Кхидара со кхаъ ала цхьа хӀума.